mōrena ki a tātou i tēnei ata, i tēnei rangi, i tēnei wāhanga o te tau, me ngā kaupapa nunui kei waenganui i a tātou e patu ana i te iti me te rahi. Tērā momo mate i waenganui i a tātou, nō reira ka nui te mihi atu ki a koutou i haramai ki te tautoko i tētehi karakia mō tēnei o ngā whare kāinga rua. He whare tēnei hei, mā, hei manaaki i te iti me te rahi o ngā tamariki, ngā mokopuna uh, i roto i te hāpori o Kirikiriroa. Tēnei te mihi atu ki a koutou. Uh, ko karakiatia tēnei whenua, tētehi o ngā whenua wairere o Māhanga i ngā marama ko taha ake nei, nō reira ko haramai ki te tikinga atu tētehi karakia poto kia kore e tuaruatia ngā karakia ki te kaihanga. I mōhio ia ki taku ngākau i mua i te putanga mai i ngāku kupu, nō reira koirā tāku i tēnei ata, i tēnei rangi, e Rangi, nō reira ka nui te mihi atu ki a koutou. E, nō reira e te Atua kaha rawa koinei mātou. Āu pononga e koropiko nei i mua i tō aroaro i tēnei ata, i tēnei rangi. Ko koe te kaihanga o te rangi, ko koe te kaihanga o te whenua. Ana i mātou e haramai te taku tuku whakamoemiti ki a koe kia manaakitia i tēnei whenua, kia manaakitia ngā whare I runga i tēnei wāhi e kī ai ko Kāinga Rua, hei manaaki i te iti me te rahi, ngā tamariki, ngā mokopuna, ngā whānau. Koinei mātou kua tae mai. Kī mai koe, kia mau ki te ture, kia mau ki te whakapono, kia mau ki te aroha. Nō reira kua tae mai i runga i te aroha. Aroha ki ō tātou whānau hei whakarite i tēnei whare, nō reira e te kaihanga. Ārahi i mātou i runga i te tika me te pono. Pā mai tō ringaringa i runga i te Kīngi, e hīkoi i runga i ngā tongi kura hei whakakotahi te iwi. Koinei mātou e tuku whakamoemiti ki a koe i tēnei rangi, whakawhetai ki a koe i tēnei rangi. E hoki ana ki ngā kupu nāu i homai ki ngā mātua tūpuna i te wā i haramai i Hawaiki, hei whakakapi i tēnei wāhanga mō Kāingarua. Nō reira ka nui te mihi atu. Tēnei te wī, tēnei te puna taurori, ura ana te whare o Uenuku. Herea ki reira te iwi, te tapu, te mana, te ihi kai runga. Hanga atu au ki te pou, ki te wānanga, ki te tau e raka ake i te tangihura. Te ākina te mea nui ka tatū ki runga i au. Tēnei te nui nei, tēnei te nānga, tinia taha nō te tupua. Āpitia hāpaingia ko Ranginui e tū nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Ko mātou e pai nei i runga i te reo karanga hei whakawātea i tēnei o ngā whare kāinga rua. Rei a hou, turuturu o whiti whakamaua kia tīna, tīna hui e, tae ki. E nō reira e te Atua kaha rawa, he kōkana whare ka kitea, he kōkana ngākau e kore e kitea. Kia puta mai ngā kupu tuatahi mai te waha o te tangata ka mōhio koe, nāu ērā kupu i hoatu, nō reira koinei mātou e tuku whakamoemiti i tae mai koe ki waenganui i a mātou i tēnei ata. Hei āwhina i, i ngā taonga i homai ki a mātou ki te tangata i runga i ngā kōrero he ao, he ao, he Aotearoa. Tēnei mātou e pupuru ki te mauri o Mahanga, o Wairere, o Tama-inu-pō, o Ngāti Haua, ngā kārangarangatanga maha o te riu o Waikato. Koinei mātou e inoi ki a koe i runga i tō mātou Kaiwhakaora mō āke āke, pai mārire ki a tātou katoa. Tēnā koutou. Tēnā koutou e te whānau. Thank you everyone. That just com completes this little part, little ceremony, little bit short for us because we had a karakia here before and I try not to double up if I can avoid it. Just keep it as the kaihanga.